to te ludzie tam w tym czasopisie, oni są chore do pić. Kuka, jaki mam mali koko do pić, mury. Jezus, och ty koko do pić. Moro, on jebe do rici, to jak je to možné. No a keby som sebe to nekúpila ja, ale také decko, to co by potom bolo, ježiš. O, to pič, to ani okuliare mi netreba. Však to na toto, na celé toto, na celú stranu vidno to ten kokot, ježiš, jaký veľký. Co chceš piču? Do piči. Co to tam máš? Co to tam máš? Táto chujoviny máš popísané samé. Nie tak łatwo pozerać. Do piči, nie daj mi to pozerať, to ten playboy do piči. Ale za to... Co? Polizam. Pali mi czarama. Сейчас просто цена на хуевини. Да и хлопа просто. Nie idę na delki tam chujowiny pić. Co robicie? Poprawujemy się.